A day in my life as a vlogger nga nangawat hin kapaya, charot. So for today's videos, mga kabilat, tikakulop na nga nanguha pa kami hin kapaya. Kon buenas kat iyong kinabuhi, di ka maigo hin kapaya, kay ako, waray kaigo, buenas ako. Marasa ngay-an kapaya nga binutangan hin suoy, mga kabilat. Kon nadiri kamo't suoy, lasaw. Sumakob na ako, mga kabilat, alangan naman ak gumawas. Alangan pa man amon ini kaunon hin diri pa pinanitan. Kay kon kaya namon, pwede man. Ginpipirit ko pa nak bugto para la makahuram hin pisaw. Nagyakan pa ak, ig-cancel ko tim order kon diri ka humuram, waray la gihap sumugot, waray ko man ig-cancel kay waray igpa-cancel. Ginhugasan ko na, alangan naman diri hugasan kay nahulog ngani kanina. Gusto ko gad may-ada videographer para diri ak kapuyon. Nagtiros na ak, alangan naman kaunon ton namon hin bug-os. Damo an hinog, usa la nam ginkuha kay di man ton namon mauubos. Kay kon diri la ak nagba-vlog, sige tak tiros, sige tak kaon. Kay kon nakasabot kamo, diri harumamay maging vlogger, kay it mga tools, kailangan ka ma-monetize. Kay kon diri pa kamo ma-monetize, diri pa kamo makakasalapi. Kay an akon duha pa la ka tools an na-monetize. Diri gad harumamay maging vlogger. Gintanggalan ko na hin liso, kay kon diri tanggalon hin liso, mapait. Kay it makuri it pagiging vlogger, mga kabilat, it pag-edit. Kay dapat magaling kamo it pag-edit, mga kabilat, kay amo ton it mas pinakaimportante ha ngatanan it pagiging vlogger. Kay ambot ano hi ako, nahibaro man na la ako pag-edit bisan diri nagkikita hin TikTok. Kon naruyag kamo maging vlogger, pagkita kamo hin tutorial ha TikTok. Damo talaga it iyo mahihibaroan ha TikTok, mga kabilat. Kay kon diri kamo mahibaro, mga bubulok na ngahaw kamo, charot. Amo na iton an finished product. Taa, marasa kitaon, baga ni ako, charot. Nagbutang ako hin suoy, ngan ginbutangan ko la hin asin, kay kon waray asin, ambot ano't rasa. Bagan ton hin nagpan-os nga lubi. Gintiros kon gugti-gugti kay para madali lamyon. Kay kon diri kamo naruyag hin guti, dagko, kay magpakidagko man kamo, charot. Bisan ano la't ada ha iyo hunahuna. Ginludlod ko ha suoy, kay ano man an gamit han suoy kon waray ko igludlod. Mangaon ta, mapalaway hi kabilat. Karasa an kapaya, pero maluod an nawong. Sana magustuhan nyo ang aking vlog. Yun lang so for today's video. Paki-like na lang at share, everyone. Maraming salamat. Love you, kabilatis. Hope you like my videos.